Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho a thusim na ngaikhom diu chu ahile, Tangpa min neo Doungel in ajih Manipur Bandh ahin. Hiche thusim hi thusim ngeitah ahin, lunglut tah a abul a kona achaina chan gei na ngai din masapen in kahin tem uve. Chule amasapen a hiche channel a hung vahlut hon ngailut jal a channel hi akhantou a, amachal jing theina din subscribe neihin bolpeh unlang, chule thil hung ki upload ho namu jing theina diuvin notification bell jong chu all in neihin koipeh un tia naheng uva kahung tao ahi. Tun thusim chu ana ngai pan tau hite. Ukhrul gamlang Sangkai vangkho a kapute kho a kagachena a chun, kahung kile lang hin alhanghui lhinem hiu hiu hon eihin mut chun, khalcha vang kichoiyin silung ahelsah dehset e, kapi in kabahara dingin sum themkhat eipen, kipah tah le thanom tah in inlam jon dingin kahung tai. Katouna bus chu mi atam thim jeh in ticket kakilah chun vangpha kakisa lheh e. Bus station ahung lhung masa kahi jeh chun window lang kana kilah in, che phat chu kache tinga jeng tai. Gari nga le mi nga vang thil nom ahi behpoi. Kachim manin ka phone a limlui ho kave lelen ahile, kahinkho a kana kilungsetpi masah pen Hatneo lim kahin kimudoh chun, silung hel in eitom in kagel ji le ngol kakisa lheh ji e. Ajeh chu kana kilungset lhon laitah a thulam leng ho jeh a eina khen ahin, ken jong kalunghan jeh chun hetthemsah ding jong kana gel pon, pasal lungchom chun kalunghanna akibesah in, ima seilouvin kachuti umden jengin ahile, avangse kana hi khatan, ama jong alangkhat a jinei ahi kit tai. Ama toh kakikhen a konin dongma nei ding mong mong kagel thei tapon, mi umchan ka otchat ji vang chun dongma nei ding kati jongle kalungthim a eidou den khat aum jeh in kagel jouse ahi thei tapon ahi. Hitia bus chunga kaum laitah chun bus che phat ahung hin, miho chu atouna mun cheh a atou tan, seat jouse jong adim soh tai. Hinlah kei touna kom chu a-ong nalaijin, iti dan a hilai hi ong thei ham? Ole eiginchat u khat tou ahidem katin, kalung adong lheh jenge. Bus ahung kithing tan, neh thei neh ding katin, kaneh thei kakikhe a, window a abom pai ding kati a kadadoh le, nunglang peh a konin nungah ngou silsel le mitvet a vetchim theilou khat ahung lhai phei kamudoh chun, joldei aiya kilhim kabang jengin, kavet le akhut ajap kamu chun, bus ahin del kahet phat in, bus jong ache koncha ahi jeh in, conductor pa koma chu kasei le ahin khamin, hichun hiche nungahnu chu ahung kaldoh tai. Ahung phei phei jin kavet le, ahung hungin kei koma ahung toulut vang chu anom e o Manipur. Ka ticket number 17, lottery kaphao mong mong tai. Heiha, kalap lel dih chet jenge, atin, ahai the thu jengin, abag ave lele jengin, adangchah hi kahet jeh chun, ken jong thipchet in katuipoh chu kapeh le, kiphalam thimtah in akilah in, he o, kakipah e, ahin ti chun, kalungthim in gamtin ana gel manin, kichen neh a kitepna kisei kabahsah manin, kei chu vantham jol kana gei man dan ahitai. Kahung kitol phei phei tauvin ahile chomkhat jou hin kanungahnu in akam ahin kisip kit tai. Seilouva jong hetsa, aluhsuh, kalengkou abeng loi chel jengin, ken jong kahet phat chun katouna a konin kadingdoh gangchel in window kahonpeh le, alolha tan, pasal hile aphahsam kijotpeh le pha ding ahin, kahet khah lou ahi kit jeh chun kamoh vet tan, kavet le akidoi lou hel phat in, atungtun chu kajotpeh le ahung lolha jen jun jengin, atoulhah chun khohelou khop in aumin, atha abei hel in, kalengkou a chun lungmong tah in naosen anu anga lungmong bangin a-ihmu tai. Kangpokpi kahin phah ding kon u hin, ahung khangdoh tan. Kachunga akingap ahin het a, akiphat lam ding chu kahet masah jeh in, kakimut lhemsah in, kamit kasin le alu aphong kangin atou thip beh tai. Lampi a mi ana dimset tan kavet le, police ho ana dimset uvin, Meitei pauvin Manipur bandh thu chu eihin seipeh tauve. Bandh thu kajahdoh chun kalung akikah lha jeng tai. Manipur bandh jong vang he o, routine kisempeh le kalung aja lheh e. Hichun nungahnu koma chun, hoilang lhung ding nahi ham kati le, he o, Lamka jon ding kahi e, ipi thu um ham o, Meitei pau kahet lou hi chu o, ahin ti chun, ken jong kaseipeh le, achalpang akisot leuvin, hilai lah a nakihetpi mi umlou ham, tia kadoh le, he o, koima kahe hih e, ipi ti ding hitam, tia alungdon val jeh chun ken jong, kanung nahin jui ding ham, Motbung langa che tate kati le chomkhat setpi akigel jouvin eihin jui tai. Motbung lang kache lhon tan, Lamka a chun kapu phone kabolin kahetsah tan ahile, gari che theilou ahi jeh chun, in kalhun ding chu eina chuti ngalel jengin, aman jong anute phone abolin, hichun Motbung kahin jon lhon tai. Lha ava em selin kahung kihou phei peh lhon tan, amin kadoh le, Hoilhing ahi dan ahin sei chun, amin le amel chu kitoh kasa lheh in, amel hoina alhin set jeh chun kitoh chet kasa e. Umna kadoh le Ukhrul a Kotsuhoi a um ahin, Lamka B Veng noma api koma hung dan ahin, keiho umna district headquarter toh kinaicha ana hi khah jeh chun, akihesa kabang jeng lhon tai. Hoi, Veng noma koite khu ham kati le, CCpur hall nung lang ahi e, atin. Kagel le ka inhe thimthim tan, kakihou chan lhonin, kakimaingal cheh cheh jeng lhonin, aman ima a agel lou vang chun, gollhang lunggel in vang hetman louvin lungsetna kana nei man tan ahi. Kapute kom kaga lhun lhon chun, kapu in Hoilhing amu chun alungdong thimin, hung lut lhon o, tin eina vailhun lhonin, kapi ana imu tan. Kapu in aga thoudoh in, hichun chibai eibol lhonin, min kipa um behseh e, itih tah le mou mel akimu dem kiti tunin nan puilut e, ahin ti chun, Hoilhing toh kakive to lhonin kamo nui lhon le, eiha ginmo cheh uvin, ijat kasei vanga atahsan lou phat chun, Hoilhing in asei tan ahile, tahsan bep in kapi joh ale jachat kit in kanui lih dih chet uve. Kapute in chu in neo ahi jeh in lupna ding mun khat bou a-on phat chun kei jong kilungletsah tah in Hoilhing chu kalupsah in kei in maiya phone kakichem den tai. La kangai laitah in Hoilhing ahung doh in, he o, na imut soh lou ham, eiti chun kahung kingdon in, nakichol hitam kitia, kei bus chunga kahung imut lhung kei je, ka imut asoh poi kati le kajouse ahedoh pai in, ajeh chu ama joh imu ahi jeh chun eihin tot in, kei joh kahi a imu chu, jouse jong aphabep bol in eihin tin. Jan khanglai nidan 12 aval tan. Lhavah noiya chun kakihou limlim lhon le phat che lam kana he lhon tapoi. Sei ding kahet lhon lou manin, kahinkho thusim lhon kakiseipeh to lhonin ahile, ama a ahin sei chun, Hoilhing hi insunga sanglhum ahin, ucha mi nga ahiuve. Class 10 exam jouva Lamka langa apute koma hung ding kigo ahi. Ahoulim dan kavet le kalungdei lamtah numei khat ahin, cholngah noiya amel hoina chu janlai lengnu kisei chu abang jenge. Mingou ahin, asam jong akong chan geijin asao suh e. Kalungin lungsetna lentah khat ahin sepdoh tan ahile, jachatna khat kahin neijin hetman lou kah in, dongma nanei ta em, tin kadong manin, eihin nuisat in umin, kei hi ipi kati ba ham, dongma hi kagelkhoh behseh ahi e, ahin ti chun kamai amun deh jengin ahi. Nangin la nanei ham, neihin doh dan chu, tin kei joh eihin dong kit tan. Kadei hon la eidei lou, kadei lou hon jong eidei lou, kati le anui poh lah lah jengin, aumchan ho chun eina ngolsah lheh jengin ahi. WhatsApp a news ho kavet le bandh hi thaini nikho le kihong bep ding ahi kamu chun, kei chu kakithim pa kejin lungnom mo bang khun as hoi. Jing nikho jong bandh di dan ahi kati le, hei ha, Manipur bandh jong kakhop mong mong e. Kachena ding toh tin aphun chim mo kejin, kamo lungset doh jeh chun aphun jong chu kei dingin lungsetna thu kisei bangin kalungsunga aging kit tan ahi. Kakihou lhon laitah in go ahung ju kigo tan, van ahung kithin chun akicha valin eihin mo koi jengin, Chen, insunga lut tate, kati le ache phei chun akeng akilho lhep in alhisoh tan, He o, ana val e, kakeng ana e, tin akap leu tan ahile, akeng kajut peh le athoh lel val jeh chun insunga puilut ding kati tai. Go ahung juh lha tan, ken jong khongai sot louvin kahin pom tho in, insunga kahin pom lut tan ahile, insung kalut lhon chun kapum in kakot lhon tai. Ka bag a towel kaladoh in, kakitheh hulsah kigot le akeng akisip chah kheh jeh chun ken katheh hul in ponsil kasilpeh tai. Tapkonga mei ka-oi lhon in, hiche a kon chun koima kaham lhon tapoi. Ankam thao kalah in, akeng kajut peh in ahile alhi akitheh in, Chapang dan dan a nakah ham, kati le eihin vesal in amit a mitlhi val pum chun, Ana lou dingin neijen tang, eitin kakimo nuisat lhon in, kana het khah lou beh hijongle lungsetnan vang kija dingin hinkho a dia kalhen ahi jeh chun kaji bangin kakhohsah lheh tai. Ahung oldom phat chun kakichol dam tan, kei vang kakigel khovah tai. Ipi jeh a dongma neilou dia kakigel lhah nunga Hoilhing lungsetnan in eitom ahidem? Kalungsetna hi kaphondoh jeng ding hitam, tin kakigel mo jel jeng tan ahi. Nomtah a kichol chu kave in, lungsetna jengin kadim e, hibang loma kalungset ding leiset a peng kit taponte. Jingkho ahung vah in, Hoilhing vang akeng na ahi jeh in achatna vah thei pon, jingkah in kapun, Nakidel lhon ham, tin eidajin ahile kakimo nuisat jeng uve. Sun langin olchan ache thei jep tan, eikitu in, inmai lah a chun kavah lele lhon in ahi. Ilungsetna hi seilouva het jeng thei ding hile kanom lheh jeng e. Neh thei kaga choh in, sun nilhum in kane lhon tan ahi. Hoi Lamka hung lhung le chun, Gollhang ho nang kichu in kithat deh deh uvinte, kati le, Ka bodyguard nahi tahih ding ham na, tin keijoh eile dajin, Hoi, kilungsetpi nanei khah ta em, kati le, He o, kaneo a kipat dongma jong kanei kha hih e, aphat vat kasa nalai e, eihin ti chun, kinepna themkhat kanei jin, hinlah lungsetna kaphondoh kigot le apat ding dan le achai ding dan kahemo hel jeng e. Nilhah lang hin an neh jouvin kaga vahdoh lhon in, akeng nat jeh chun olchan kache phei phei lhon le dukan a neh thei ne dingin kapot lhon tai. Hoi, kova nadu a, kati le, Phanang kati, ajole jukham ho kitom banga kova khama kahung kitom ding ahi, tin aseiyin, neh thei dang kahin kichoh lhon in, inlam kahin jon lhon tai. Akisinsah dan ho le akampau chule aumchan jouse chun kalunga lungsetna akhanlhitsah lheh jeng tan ahi. Inmaiya katou lhon in ahile, lhavah jeng jong chu nidang sangin avah jep in kahen. Lungsetna thu lel lou din pamai kasa lheh jeng e. Tulai pauvin kisei le a romantic lheh jeng e. Kakihoulim lhon laijin ken jong jachatna jouse pailhah in, kalunga lungsetna jouse chu kamo seidoh jeng tan ahile, aman jong eihin ve in, He umin, lungsetna kiti hi amina kisei jing vangin ima kahechen naipoi. Nathusei chu kakipah e. Lungsetna kana chan khah lou hi tuni hin ken jong nanga dingin kahin phal e. Hinlah umin, nungteng kakana ahi khah ding tijat nan kadim e. Nei lungsetna hi nasei masanga kona na umchan hon eina lamhil in, ken jong kigel lhahna kanei ahitai. Umin, lhisohna dingin bep in vang kaphal hih e, tia kakinepna banga eihin sanpeh chun kalungkhamna jouse alengmang jeng tan, khankho chesa a gentheina jouse chu kipana in ahin le tan ahi. Jan khovah helin lungsetna thimthu lel pumin, chungchol lhavah noiya chun nao bangin kipomin, malam hinkhoa thichan geiya ding hijongle pang dingin kakitem lhon tan ahi. Jingkhovah in Manipur bandh akihong tan, keini jong inlam jon dingin kahung lhon tai. Phai sunga chun vetna thei ho kave lhonin, nidanga kamu sangin nalchom kasa lheh jengin ahi. Phat che lam akihepoi. Nilhum da jeng le katival jengin ahi. Hinlah phat in aphal talou jeh chun kahung lhon tan, nilhah lam nidan 4 velin Lamka kahung lhung lhon tai. B Vengnoma apute kom kaga thah in, kei jong kakikinsah jeh chun inlam kahin jon pai tan ahi. Nilhah a phone call in kakihoupin, "Nao, bu naneh hitam, nakeng nana lai em?" katile, "Nangin neidalhah a pat in ahung nakit e," tin ahung tot in ahile ken jong ka serious a thimin, "Kahung ding ahi," katile, "Nilhum tahi, henu ho napho ding ahi, khovah lou ding nabahsah kit ham?" eihin tin, "Kahin mu nom chu o," kati kit tan ahile, "He o, ken jong ka in ngai ji, nang kom bouva ka um nom e, hijongle mi mu dingin nilhum nunga nungah gollhang umkhom khu avet hoipoi. Mihon bol jongle einin vang bolpoi te," tin eihin jol tan ahile, athusei ho chun kalungsetna akibesah chom jenge. Thu chom chom kasei lhonin, kei jong kalel jeh chun kakicholdo tai. Ajing an neh jouvin bol ding ho kakibol chaiyin, Hoilhing koma laitol leng dingin kache kit tan ahi. Kaga lhun chun ame seu seu jengin, "Hibang loma melhoi hi kapen a konin jong kamu naipoi," kati leu jenge. Kave chim thei himhim poi. Hichun insunga katou lhonin akeng ho kajenpi in ahile eihin ve in, ahung lhisoh tai. "Nao, ipi dia nalhisoh ham?" tia kadoh le, "He o, nang banga eikhohsah le eilungset ding um kit tapon tina," eitin eihin koijin, kabeng eihin kiss tan ahile kalung akidang leuvin, "Nao, nang lungset kachan hi kei dinga kahin lo pen ahi. Kipana mitlhi hijongle namit a mitlhi chu kei dingin kathisan ahi. Kave jou poi. Kalaicha geiyin tuhdet ingting, nagol pha pen le nalungset pen hijing ding kahi. Kap tahih in," tin kalhem tai. Um nom lheh jongleng phat in aphal talou jeh in, inlam kahin jon tan ahi. Jan khang laiyin ka phone ahung ging tan. Kakhang mangin ka pick in ahile Hoilhing in, "He o, kahin suboi em, thu khat kasei nom e," eihin ti chun, kahung lipdoh in pung kavet le 12:30 ana lhing tan. "Ipi thu ham nao?" kati le, "He o, ngai lheh jongleng jing le chelou thei kahi tapoi, u, kahin ngai val e," eihin ti tai. Hichun kalung akham lheh jeng tan, achena ding jeh kadoh le, thaini nikho a kipat phat tep lou Manipur bandh um ding jeh ahi kahin hetchen chun, kalung ahang leuvin, koiman la eijahpeh lou, kachangin bandh bol ho chu kasamse jah jah jeng tan ahi. Kamit kasing thei tapon. Jingkho hung vah a lungdeinu melmu lou ding chu kagel le, jan mang dingin jong kadeipoi. Hinlah gamsung thu le la boi jeh a ima kalo thei deh pon, keini kilungsetna chun bandh atuh tang jou ding ahitapoi. Hichun jingkho vah in Hoilhing kom kajon tan ahile ama jong ana kigongdoh tan, gate maiya eina ngah in ahi. Kavet le alhisoh kamu chun, kei apasal jep ti chun kangai lheh vangin kakap nom tapon, ama kalhemin, "Idia nakap ham, nache kon ahitai, nao. Thulamleng ijat hung tam jongle ana pangdet jingin o. Phat khat tengle lungtup imur sona dingin Pa koma tao jing hite," tin kalhemin, Tuibong bazar a bus kangah lhon tan ahi. Kangaina ahung kibe cheh cheh jeng tan, aman jong, "He o, kahin ngai val e, nei kipui jeng to, che da tange," eihin ti chun, eilungsetna kahechen in, hinlah ken, "Nao, tua lungtup imur so a nu le pate lunglhaimo sangin aphat ngah jo hite. Chuteng le nu le pa maipahna jong hintin, eini hamphatna jong hiding ahi katin, ahile kakhut atun, U, khatvei beh hijongle neihung vil tana, eitin, ken jong, khatvei seh nati ham, lhaseh le kahung ding ahi e, katin, kalungmonsah in hichun bus jong ahung tan ahile, ache kigot vang chun eilha nom pon. Bus ijat ham khat kalhadoh lhon tan. Pungkal 3 lang chu hiti chun kamo din den lhonin, ken jong ahah ding dan kahet phat chun, bus ahung phat in kakhamin, kei jong kiging lou beh in hoilhing thah dingin phailang kahin jotpi tai. He u, he nu te in napho lou ding ham, eitin, ken jong lep thei dan danin kalep in akipana ding bouvin kaumin, bus chunga chun eikituh chah khe in akah le alhi akitheh jin, kalengkouva akingamin thipchet in atou tan ahi. Aumchan chu kavet le pasal kahi vangin kave jou pon, guhthimin lungset mitlhi ana long tai. Hetman louvin phai kagalhung lhon tan, parking a kache lhon tan ahi. Thu ijat kasei lhon vangin akichim thei tapon, lungsetna vang leiset a paova hilchen thei ding umponte. Kilhalel tah in bus a kaldoh kon chan geijin eituh chah khe in, ken jong gangchel in akom vela teddy bear khat kachohpeh in kapetai. Window a konin eihin ve in, bus ahung kithing tan ahile alhi ahung sohdoh tan, kave jou tapon hinlah kalhi kaselin bye bye kabol tai. O he, khenkon kilungsetna ana dih e. Alenna lhang jonin lonlhi pumin ache tan, ache nungin kei jong naobang kalai kabang thei tapoi. Kalai kabang thei tapoi. Kei jong mitlhi pumin inlam kahin jon tan. Bus chunga chun hoilhing hung kit ding bangin kagelin, kakinunghei jin, hinlah lunggelin hinkho ana pui thei tapoi. Bus sunga mihem chujat lah a chun kachanga tou kabang jeng tan, inlam kahin jon tan ahi. Lunghel ana val e, atepi ding leiset a kahe tapoi. Kap jongleng kile thei ahi talou jeh in, bus chunga chun angol bangin kaum tan ahi. In kalhun kigot u chun, ache ding kona kadinkhomna mun lhon, o, Tuibong Bazar, kagol kapai toh kalenkhom laiyin, kipana le nuina mun hijongle, hiche nikho chun kei dingin lunghelna le kalungset hoilhing kangaina mun asohdoh tai. Kavetna lamin kakum ding jeng jong kana haimil tan, selmat lei kapha in kahung khangdoh bep in, hichun kakum lhan, kakengin inlam kahin nungjot tai. Nichang choplut kon, simngeng chal le ju le vaham ho chun lunghelna eipe be jeng tan ahi. Kagel chanin kaka nomin, isen laiya inu in mola eijep a, lainat tah a kikap bang khun kikap le kalunglhai pen ding ana hi e. Kavetna jouse in hoilhing eigeldoh sah in, ideite abom jong akilungset e kiti bangin, lampi jeng jong chu kamo ngaidoh tan. B Vengnom akiti jongle hoilhing min bangin kaja jin, ngailai melmu kalbou kangah lel lheh jeng tan ahi. In kagalhun chun mingol bangin aham theilou ho danin thipchet in kapindan sunga kalut jengin ahile, kanun eimu chun eilungdonpi lheh e. Ajeh chu nidanga insunga akamtam pen kana hi ahi. Nilhah an ne dingin kanun eihin kou tan, hinlah kache tapoi. Hichun kanu in jong an aneh nom tapon, kapindan sunga ahung lut in, Minneo, ipi nati ham boi? Kon ipi nahin seipeh ham? Kei koma seiyin, ati chun, kanu onem chun kamit a mitlhi ahin potdoh sah in, hichun ken jong hoilhing toh kakilungset lhon dan ho chu kasei tan ahile, ipi dia hiche vanga chu nalhiso a an ngol nahim? Hungin an ne tai te. Kachangin kaneh nom poi, ati jeh chun ken jong kanu sei kangaiyin kamitlhi toh chun an kane tai. Kanu in an neh laiyin eitilkhouvin, Minneo boi, chapa chang khat a kanei nahi, numei lhen themin, nanu nagentheina lhisona dingin hinkho mang hih in. Kingai kilungset hi hinkho a pel theilou thil ahin, hijongle chingthei tah le thengsel a nakilungset diu kadei e. Lungsetna kiti hi jabol ding, thildang kin ho toh leptoh dan thep ding ahi, tin thu tampi eiseipeh tai. Kei jong kichol dingin kache tan ahi. Nilhah in Hoilhing kakol in, nao nalhun hitam, kati le onem heuvin, henge u, damin in kalhung nai, bu naneh hitam, eitin, henge kane ta e, dama nalhun chu kakipah val e, tin thudang dang kasei lhonin, a-o kajah seh seh jong chun kipana seijou lou eihin petan, kalunghel kom le a-o soh chun kagentheina jouse eimilsah jitan ahi. Hitichun kihomtho tah le kingailu tah in lungset hinkho kahin mang lhonin, kisunlelna himhim kanei lhon tapoi. Phat jouse tobangin kakihou lhonin, nikhat kihou lou maimai jong an ngol kabang jeng ji lhon e. Mun chom chea um kahi lhon vangin, aumkhom bangin kakigel lhonin, kilungnopmo ti jong kana nei kha lhon poi. Kah lah le kagavil jin, amel kamu tengle leiset chunga kipana lenpen chu kanei ji e. He o, nei kipui jeng o, tin eino jingin, hinlah phat le nikho vatjep nalai kasah jeh chun kale lhamon jitan ahile, seingai khencha in kipah tah in eina lhadoh jin, hinlah kache nung teng ama jong, kei jong ngaina mitlhi ana long jitan ahi. Kakilungsetna lhon jong kum 2 aval ache tan. Hoilhing jong class 12 ahin jou tan. Aban hi insung genthei jeh in simjom lou dingin aum tan ahile kapona valin, nao, Lamka langa hung kaijin, napute in a um inlang keiman avat ho navetpeh ji nange, katile anu toh eikihousah in, ken jong anu koma chun katao tho tan. Hinlah hithei lou dingin asei lha jeng tan ahile kaha seibe nom tapon. Alosam mi hijat, mitlhi puma kingaise tah a, hinlah aban simnom hijat lah a insung genthei jeh a themjilna aban jom thei lou dinga aum chu kagel le kalungthim chu lainat val jeh in meikou abang tan ahi. Hinlah hithei lou ding ahita jeh chun, maban joh a lunglen tah a apan johna dingin katilkhou jinge. Hiche lha chun kei jong Hoilhing vil dingin kache kit tan, kagalhun a, amel mu ding chu katha nom valin, vanleng bangin kileng lele jeng thei le kanom lheh e. Bus jong chu alhai ngan na lom lom e o. Kapute kho Sangkai kagalhung tan. Nilhah in kapu neo gari kakimat in, Molsu Hoivang kho kalungdei lenna lhang kajon kit tan ahi. Surprise tobanga ama hetsah louva kache ahi jeh chun, ama dinga kahin choh sana khivui necklace chu kachoiyin kache tan ahile, kalunggel lou lamtah in ama in in ana um tapoi. Anu in eimel het jeh chun kakihou lhon le, Hoilhing chu mun choma potdoh danin ahin sei tan ahile, kathilgon jouse alosam kit tan ahi. Lungnommo tah in kahung kile tan. Lhathi deh in in kagalhung tan ahi. Kapu neo, kanu nao pasal neo pen chun eidai lele in, daothi nahi jenge na, hung lo kan hih be e, eitin, ken jong kale dajin, ken jong Hoilhing kakol tai, nao hoiya na um ham, kati le, u, kani dam hih a kaga umpi ahi e, tua hi hostel a ka um u ahi, tin video call a kakihou lhonin, ani nao nei ahi jeh chun kaha suhboi nom pon. Hinlah ani toh chun eikihousah in ahile ani in, Hoilhing koma chun, hoi, nakilom lhon bouve, tin asei kit e. Sangkai a ka um jong kaseipeh naipoi. Aum sot ding asei jeh chun, kei jong in langa kanu achanga kahin dalhah ahi jeh chun, kile ding kati tan. Hinlah kapu in ni thum beh um be dinga eisei jeh chun ka um nalaiye. Kapu neo toh nilhah sim tobangin Hoilhing te in a kagavah ji lhonin, hinlah Hoilhing umlou jeh chun lungthom hao aum lheh e. Anu koma jachat helou bangin Hoilhing kathum tan ahile anu in jong eiphatsah lhonin, chule kei le Hoilhing jong kum kit tengle lungtup molso ding kati lhon ahitai. Hoilhing umlou vang chun a in uva kache maimai jongle kipanan kadimset in, ima jouse chu Hoilhing bangin kagel jeng ji e. Um sot theilou ding kahi tah jeh chun, kei jong in lam kile kit dingin ka um in, hinlah kache ding nilhah chun, melmu phah lou Hoilhing le alenna lhang chu kalhalel lheh jeng tan ahi. Jan kho kavah mo helin, hinlah che lou thei chu kahi tapoi. Katahsa a kadalhah tah vangin, kalunggel chu Hoilhing kom bouva aum den in, lungsung mitlhi pumin in lam kahin jon tai. Lamka kahung lhun ding konin kanu in phone ahin bolin, Minneo, nung kile lou lai ham, boi? Hung loi jin eitin, ken jong kaseipeh in, in lam kahin del jel tai. Kagim thim jeh chun, kakichol tan ahile ka phone ana gingin hinlah kana jadoh tapoi. Kahung khahdoh le kanu in von ana gongin pung kavet le jingkal nidan 4 vel ana lhing tan, Henu, ipi dia von nagon ham, hoiya che ding nati ham kati le, Napute kholanga che hite, kithouvin lang kisuthengin, eiti chun, kei jong kagel le Hoilhing te kholang che kit ding chu katha anom lheh jengin, gangchelin kakigong doh tan ahi. Henu, ipi kin um ham, tia kadoh le, Napu in kin khat anei ji, ti bep in eidonbut in, hichun keini jong kahung kipatdoh lhon tan ahi. Kapu neo kakol le kakol doh jou pon, kakitol tol u le network umlouna kahin phah phah uvin, upai umlou phat in kei jong kana imu doh tai. Kahung khahdoh le kana lhung lhon tan, kana ha imut lheh dan ahi. Bus parking a kapu neo in eina ngah lhonin, eihin galmu chun, maimun dehduh in adammo abang jengin, He pu neo, nadamlou khat hai, nikhat sehseh nakidalhah a neiha ngaito tave, tin kadaiyin, hichun kavon ho kahin kichoi phei uvin, kapute in lam kahin jon tauve. Nilhah hin kapu neo chu Hoilhing koma vakhompi dingin katem tan ahile ada thimin, kachanga che ding kakisah le, eikham chah khe in jing le chena te eitin, ken jong Hoilhing kakol le, He o, in a kaum tai, atin, kamu nom valin hinlah phalna beija kapot nom lou jeh chun, jing nikho chu kangah mai tai. Ajing nilhah in che ding kati kit tan ahile eiphal dih tapon ahile kei jong kahung lungnom mo thim tan, kache e kati le, kache ahi jenge kati le kapu neo in kadah bul in eimanin, eihin nungkai in amitlhi sohdoh leuvin eihin bengin, nache a nalungnat ding chu kadei a nangaito ham, eiti chun, kei jong kalung adong lha tan. Hichun kapu neo in eihin ngong koi in, Min, Hoilhing mil jeng tan, eiti chun, kalobuh belpi tebep ahung phah in, kave chang melin, He pu neo, ipi thu um ham, tin kadong tai. Hichun kapu neo in, Min, nangin jong nahepoi, Hoilhing in jong ahepoi ven. Jan hi nilhah chun Hoilhing anite in ahung kithum uvin, akihou lha tauve, ahin ti chun, athu kajah vang chun katahsan thei tapon, katahsan lou vangin kalungsung akap tai. He pu neo, natah nasei ham, tin avel velin kadong tan, kapu neo jong amoh lhisoh tan ahi. Hichun kanu in eihung lhemin, Boi, khonung le themmo neichan ding kadeilou jeh a, kanop kada kibanga, hiche thu ja dinga kahin puidoh nahi, tin kanu in jong eingong koi in akap jeng tan ahi. Atah ahi kahet chet phat chun, kei jong polanga kalhaidoh jelin hakap in kaga kap tai. Nao, hiti dia laitan ihi hitam, Boi? Nachun le ju khankho tol vang hetthem hahsa kasai, tin alhem ding beijin kakap tan ahi. Kakap laijin Hoilhing in eihin kolin, lah ding le lah lou ding chu kagelmo jel tan, achaina in kahin lah in, Hello nao, kati chun kakam abing den tan, kakam kakisip in oging louvin kakap tai. U, ipi dia nahung lou ham, kan ngai val e, ka in uva hung o, eihin ti chun, kalai ana valin, kaham thei tapon, U, najah lou ham, eitin, kakagin ajah ding kadeilou jeh chun, donbut louvin kakoi tan ahile athat paipai tan ahi. Kagel le kahou lou chu kakisih kit in, phone wallpaper a kalim lhon kakoi chu nuhgui bing leuvin kave in kakap tai. U, jing le hung teitei jo o, kahin mu nom val e, tia text kamu chun, kaha ka cheh cheh tan, hinlah donbut ji jong kahe tapoi. Ka phone ka off in, in mai a chun kalhi pumin katou tan ahi. Chunga cholha kaven, O chung Pathen, kei dia neigonpeh hi iti kakisan them ding hitam? Leiset a kahin lo ipi ham? Hitia genthei kathoh sangin kajopa koma dingin neile jeng tan kathoh jou tapoi. Hijongle achaina ding pen kalungset Hoilhing toh neikimutosah in, tin katao tan ahi. Kanu ahungin, Boi, gelgel tahih in. Leiset a adei jouse chang ding koima akiumpoi. Napa in eidalhah nunga nang mitlhi kamu hi kei dingin avet hah val e. Nanu kei neilungset lou ham, eiti chun kanu chu kakoijin kamoh kah tan ahi. He nu, in langin kile tate, katile, Boi, lungneo hih beh in, Hoilhing jong anoma che ahipoi. Khonunga avangset louna dingin lunglhaisel in lhadoh masa in, chuteng chena hite, eitin insunga eipuijin akoma eilupsah tai. Kanu anga kaum chu kalung among lheh in, hinlah ka imu thei tapoi. Kigelna jengin kamah thah tan, ahung lhung ding thil ho kagel le kamit kasin chanin, katam mu cheh cheh in ahile kalhi kakitheh theh jeng tan ahi. Ajing khovah alha in kakithoudoh in kanu in, Min neo boi, thouvin, Hoilhing ahunge, eihin ti chun, kamu nom valin in mailang kadel jel le anu toh ana umin kamu chun kipana sangin lhasetnan eilo tai. Ipi dia nahung lou ham, nakiletsah val e. Nang vang nungah dang nanei hitan tina, eihin tin, aham dan chu kangai le ima hetlou ahi chu kamuchen tan ahi. Kalhaset akibe cheh cheh in, hichun kanu le Hoilhing nu akihou lhonin, kanu in Hoilhing akouvin, insunga akihoupin, Hoilhing nu in kakoma, Min, iba ilo diu ham? Napa thusei kapel ngam tapouve. Hoilhing jong alhaset ding kadeilou jeh in ima kaseipeh naipoi. Nangman hin lhamon tan. Khonung le hamset vangsetnan hin neikha le ivet jou lou diu ahi. Pasal lunglen in, Boi, keiman naphatsah lhon jongleng, apa in anite dingin naphal tai, eiti chun kalung na valin hinlah sei ding kahepon, kamitlhi kakitheh in, He nu, khankho chepi te ihiuve, lungset lheh jongleng kakham jou ding ahitapoi. Hinlah ken vang ama koma sei ngam ponge. Thima kanom joi, athu hi kana jah lou hitave le kanom e. Hinlah ima kalo thei tapoi, kati jou chun seiban kajom thei kit tapon ahi. Insung langa konin Hoilhing kap pumin ahung lhaidoh in eihung koiman chet tai, U, che tate. Nei kipui tan. Nang beiyin kahinkho athisa ahibouve. Phungdang anga kachul sangin kahinkho hi neilah mangpeh tan, eitin. Kei jong kamoh lhisuh den tan ahi. Amel jong kave ngam tapoi. Alhi kathehpeh in, Nao, eini dingin lungtup molsona ding nikho Pathen in ana sem tapoi. Lhasetnan neida hite, kalungset louva nagel ham? Kahinkho sanga jong ka-it joh nahi, kati chun ama jong kap pumin eikoijin, Tuni hi akile lou ding kahi, nang koma umden tange he o, tin akap lha jeng tai. Alhep jeh jong kahe tapon, kanu in lhep thei dan danin alhemin, hichun inlam akile tai. Akile ding kona eihin sana aka chu tuchanin kalungin kamujin kakapi jing nalaiye. An nelou tuidon louva kaum chu katahsa in ajou mong mong tapon ahile kapu neovin, Pasal lou nahim, chutia nadei a nalhah lel ahi mong mong le hungin, tuni lhah mama a iga guhdoh ding ahi, chin kigongin, kathina ding hijongle kapan ding ahi, pasal in ipi nakichat ham, eitin gari neo a eitousah in Hoilhing te in kajon lhon tai. Kaga lhun lhon le insung mi ana dimset in, kapu neo alenglut jelin guhthimin Hoilhing akoudoh tai. Eihin mu a, katahsa avet chun alhasin akap tan, ken jong ama kamu chun ana gong lheh tan ahi. Nao, nadam lou ham, katile aman jong, U, nadam lou ham, eitin kakimoh vet lhon tan ahi. Iti ding ham, najinei nading nikho chu, katile, Tuni ahi e, nang toh kakichen thotho ding ahi, eitin kakhut atu in eikai kigo tan ahile kakhamin, Nao, nu le pate thutep guilhunsah ding nang nahi, hiti hin kisa hih in. Molso tei dia ina kitepna tuni hin lhamdoh tai te, nang jong naphung channa hung vangphan, katile akap jah jengin, U, Midang chang dia neiphal hitam, neilungset lou hitam o, eitin, eikoi tan ahile kalainat val jeh chun kamo kisen tan, kalungset poi chi tan, neimil jeng tan katin, kakinoh den tan ahi. O, nakama nasei chu nabelin japon tina, tin atouvin, ama jong akap den tan ahi. Kave jou deh pon, kakai dingin, lung nachim tah in kakoijin, abeng kachoppi in, Boi, ngai lheh jongleng ngailou bang tange, set le ja eini dingin lungset lampi hi semlhung ana hitapoi. Ikitepna cheng khonunga kipana himai hen. Kakipana pen nasomai, naphungchanna a jong alunglhaina pen u hung hihen. Kisonglel hih in, vangphatna nahin jui jing nante, hung kap hih in tin, kakinung heisan tan, mun chom kaven, kalhi kakitheh tan ahi. O, mil mai tai te o, mil jou lou ding hijongle eini thusim hi leiset mite kihilna hung himai tahen. Nang jong hung vangpha o u, kahin ngai vale, ka angkoi ding jong nang bangin gel tange, eitin, kap pumin kahung kikhen lhon tai. Lamlhung keijin kakap tan, lonlhi a lamlhung ding hile, khennan vang soh ponte. Akeng neina ding nikho chu kasim jing tan, ahung lhun ding chu kangah lel ahitapon, kangai ngam lou joh ahitai. Kanu le kei jong kapute koma chun kamo um den lhon tan, inlang che ding chu koiman kasei ngam tapouve. Phat le nikho ahung chalin, Hoilhing keng neina ding nikho ahung lhung tai. Janin ka phone a, O Chungchollha kiti la ahung gin chun kamo kalhah tan. Kajalna khun chunga tanglou helin lonlhi pilchang bang kathe tan ahi. Jingkho hung vah le goldei jong phungdang chang dia che ta ding tin naobang kalai kabang thei tapoi. Jingkho ahung vah tan, niso dan jong lamdang kasa lheh e. Jan khovah hela kaka chun kamit jong apom leu tan, kavahdoh ngam tapoi. Vainung nidan 10 a modah hung kivogin kajahdoh chun kalhi asoh tan, kakoma tou kanu kakoijin, Nu, Hoilhing ache tai, henu, ka it vale, gakham o, henu. Modah kivogin kho gaphoh thip in, kangai ngam poi tin kakinoh den tan ahile, kanu in jong eikoijin kakika lhon tai. Boi, idia naka nalai ham, ache ahitai. Eihin bol thei ding imacha inei tapoi, Boi, mil jeng tangem, eitin. Ijat asei vangin kabi thei himhim tapoi. Kakam sunga blanket kapetchah khe in, kakithing leuvin kakap tai. Hinlah kakap chim thei mong mong tapoi. Ana nge ji, molsopi ding kiteppi sa khat, phungdang mela achul ding, gamu ding vang eima kivui nadia kokhuh kicho tobang bep ahi. Akinu jong chu akichai tan, kaga kithah tapoi. Nilhah in Hoilhing nu ahungin, lhisoh pumin min lhaolha se hih in Boi. Nanao mela nakichin dingin hiche pon lhap hi ana kikoi tan tin eipen, ima seibe thei talouvin ama jong akile pai tai. Ache nungin pon chu ka anga kasim beh in, kapeng jah tan kaden Boi. Ana vale hiti dinga ina kitep lhon ham. Chun le jo lungmol lou hile, tuni nikho hin eini lungtup molso ni hitan tina Boi, tin insunga kaka pumin pon chu kakisip beh tai. Jan khovah keijin kakigelin ahile phat chesa ho kahin geldoh chun kamitlhin eichup in kakoma ka umchan ve jou louva kap kanu chu kakoijin, Henu, kile tate, katile, Henge Boi, jing le iche ding ahitai, eitin mitlhi val pumin kakhovah hil tan ahi. Khovah lhah geijin ka imu tapon, kana jing bouvin hinkho chu kamang tan. Kanu kathoudoh in, Henu, che tate, katin, von ho kagong tup in, kapute kaga thoudoh in, vailhahna kanei tauve. Kapu neovin parking chan gei eihung thah in, min hung lhisoh tahih in, ka a aphachom ding jong aum tapoi. Namalam hinkho ding joh kigel tan, nang jeh in nanu hin genthei sah hih in. Gol ngai kikhel thei ahin, chun nu vang akikhel thei poi, eiti chu dih kasa lheh jenge. Hichun gari chunga katoudoh lhon tai. Gari hung kithin chun Hoilhing kana mu masat nikho kahin geldoh in, window a kaga dadoh le kalungthim in kamu masat nikho a ahung lhai dan ho kamu chun kamitlhi bouvin eidonbut jeng tan ahi. Akang thei hile kalunlhi jong kang tante. Kahung kitol uva, kanu lingkova kakingai chun, Hoilhing toh kaum chan ho abanchan kahin thah geldoh kit in, kahinkho vang lunlhi lun bouvin kamang tan ahi. Mitsing lou helin kanu chunga chun kakingaijin, kalhi alung jing tai. In mun kalhun chan gei chun kakap lhung keijin, nilhah an ne dinga kanu in eihin kouvin, kaneh lhon laitah in, kalunggel thuh val jeh in, ka an neh laijin, kahung mo kalha in, bathroom langa kalhai lut jel in, hahkap in kaga kap kit tai. Iti kaka ka vangin kachim thei pon, lhaset lungnatna jeng bouvin eitom den tai. Kamai kakiphit in, ka room kaga lut le kanu mitlhi puma natou chu kamu tan ahile, kei jeh a kanu alhisoh chu kagel le, kakisih val in kanu koma ngaidam kakithum tai. Kanu in, Boi, kap tahih in, Pathen in aphajo nahin gonpeh nante, eitin kakicholdo lhon tan ahi. Hiche nikho a kon chun kanu kipana ding bou kabol tan, Hoilhing jong kaha gel nom tapoi. Ajeh chu kapipi leng vangse kha ding kati aja tai. Hinlah kei vang lungset hinkho manpi kit ding, nungah hol ding vang kalungin aum thei himhim tapon ahi. Kap kap jongleng hung kile thei ding ahilou phat chun, kapipi sangin avangphatna, amajonte lungset achanna dingin kataopeh jo ji tan ahi. Kanu in jong eitilkhou jingin, ken jong kanu lunglhaina ding bouvin hinkho chu kamang tan ahi. Ajeh chu kaneova kona eihin sin, kanu boipi ding chu kakin thupi penin kagel tan ahile, thil danga kisah boina ding chun phat kanei thei tapoi. Kum 3 lang ahung che tan, nikhat bazar a kavale na a naosen khat papa tia eihin kou chu kavet le, lungset mel apu lheh jengin, kaneh thei poh chu kapen ahile anu kom lang adel jel tai. Kavet le Hoilhing ana hitan, acha mel kamu chu kipana lentah in kanei jin, chule amel jong masanga sangin ana hoi cheh tai. Nom le kipa a hinkho aman ahi ding chu kahedoh pai jeng tan, guhthim in ama kimusah lou helin kave tan ahile, a inneipu toh nuiheuva car sunga alaigilga toh aum kamu chu kakipah valin Pathen koma kipa thu kasei tan ahi. Kei sanga nei le gouva lhingjo le akipasah jou ding pasal phatah akimu chu Pathen chunga kipah thu kaseiyin, tuni chanin kipah le nomtah in inchen asem tauve. Chule gamsunga Manipur bandh ahung kisei ging ji tengle lunghan aum lheh jeng ji vangin kei dingin lunghelna le khankho chesa geldohna Manipur bandh ahitai. Thusim jong chu hiti chun ahung kichai tan ahi. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phongin, chule thusim hi ngeina sah a na ngainom le like, chuteng le comment ho jong neihin bolpeh diuvin kahin tem uve. Damsel sel tauvin.